Nthawi zonse imayamba ndi text kwa X. Just kasimple hi kamene kamausa zinthu zambiri mnyumba. Banja labwinobwino limapezeka kuti layamba kulowa mphepo. Kachimwemwe kamene kanalipo kamapezeka kuti kayamba kuchoka. Zakuti munali chikondi nyumba kumvana kaya kukambirana kwa awiriwiri ndi kumamvesesana zonse zimakhala nthano kufikira mu nthawi imene wamuuza nzako uthenga umene ukuganiza ngati ukhala omusangalatsa nzako. Fidel masabora ro bwino asebule sino kama ino ndi 100 asifriziro asi. Kuziwa sasi. Ndikuza live asi. Amaso majo ncha ndibe nazo nchite kumabe. Balinkani ina yake rumani. Tayakuruza. Zatuzija. Usanduzi? Wale wasoma kuno majaza ndala makunkhani zo usari. Si ndawangala uni. Nakupeza rwa kazi kena kaje kapa musiba jaja kena kaje. Kaujini kaje. Katriza kaja. Mali katikatire this. Walo mandi kufira pano. Kuma sindikanyatwa. Rasi. Kaso tatandika sumule. Vurakiro ala mwana wacha mafuna azipekesa tikausa ichi cha mafuna azibanga zawo zawo. Kuma siwideni mwana mazi. Taona rasi kazi. Uyedi prasolado yo. Amini yakujedwa. Kuma si. Zukoterezo ya. Mungu nkutaya basi. Ndikujeni ndayi nkazo. Ndamoni ni mani kazi ndamoni ni. Si. Ndokungula kumano aya si. Mungu nkutaya basi. Nkhani imanka ni ikilekira ngati X wakonso akhale osaugwira mulomo naye nkhani nayamba kuuza anzake apantima. Ndiye azinzakewo ndikupezeka kuti palibenso wina aliyense amene akumuuza kuti ichi ndi cholakwika ichi ndi chabwino. Iye akungopanga basi kuti bola nzakeyo zimuthekere. Ndikuuza ndithu. Olotu. Ala yaja. Sitsa kukhulupirika ningoona ngati kuti ineyo angondiseweresa. Wamve? Ndimoti mabwererana? Tabwererana koma ineyo munthu yolo sizikuonekaso kuti mwakuti zikungooneka ngati zakale zija. Olo lisho kuti amene jakusunga? Mwacho nchobi kumabe andisunga. Mene ndikuonera mwandisunga ndicho limbira mtima ndijani kumakhala moso. Kumano ufunika kusamala. Basamala basi yosasamalira ncha. Ndikuzoza kuti amene ujandikapolo. Kuzoa kale. Kenaka mmayamba mwa nseri kukumana. Nkuyamba kukambirana tima plani tiwiri titatu. Ndikuyamba kuuzana zinthu ziwiri zitatu. Mosadziwa kuti pang'ono ndi pang'ono choncho mukuzala kanzimu kamene 2 minutes kakhala kakuononga nonse. Makiro ndi mtakumana ndangodusa kumana ndipasa kuti Yesu mulamu ndi wamuza. Ayi ndamuza mesa ndizange makuyendeza. Bona so ngomba kuuza anthu akatimenyesa. Ayiba ngakumenya. Akazanwa chatuti maova. Ameja ndinango usani nankwade uli yanchani kazwanga ndi osaova. Feli maova. Najo sendi maziwa. Solo yo yanga kumenya. Inetu ndine mwana kuziwa kala mina janda akulu. Sumani khulupirira ndi uvutaje. Makhulupirira nkona mesa ndi makukonda. Niso ndi makukonda osa mamoba yayi. Okay. Pompa na moja ndi tiba ngati kwalira no saova. Ndamuza kale nzanga zimenezi. To iwe ndo inewe. Okay. Kongolo imene ngasi uchandu nene ba uje iwe. Madabwa suri kutoyamba ngati ine. Live. Ami ujakutani mu nyumba munja. Ni madabwa nawe. Ndo ule sito uzona zomwe za fire zosachapa ulichazana ndi. Ndaonaso zovazi tona. Choncho lisiro choncho amene ndakazi. Tichosa. Munchosedi. Ndudikira. Kuna bwera zana kusheshi. Ama ndifusari chifuaje ndisumuna vile kumano. Okay. Unanjenga bakomola mandili wasayamba. Potilelo ndilindia na ukutinda kalamba. Waona ene tauni mo. Lelo nduze chilungamo. Ngati watopa nane nduze nzipita. Mamuno ibaiwe opanda chikundi. Zuwa ligangotuluka inokalila misozi. Panopana neso ndatopa kokalila chitozo nembola. Ngati ndakukwana nduze nzipita. Ngati watopa nane nduze ndichoke. Ngati ndakukwana nduze nzipita. Ndisafele kuno ine ai. Ndisafele tuma ine ai.
Kodi mnakumana naye? Mas imafika nyengo imodzi imene zinthu zambiri zimakhala zinthu zosatheka. Kuyesera kupanga ichi zimakhala zinthu zosatheka. Apa ndi pamene anthu ambiri amaluza control. Apa ndi pamene anthu ambiri amaluza zinthu zimene zikanakhonza kuwathandiza, chifukwa chakuti m'malo moti apemphe maganizo kwa anthu amene akanakhonza kuwathandiza, amapita akapemphe mathandizo kwa anthu amene zabanja alibe nazo nkomwe, kapena kuti iwo sali pa banja. Zinthu zofunikira zikatere chonchi, kopempha maganizo kumakhala kumozi basi kwa anthu achikulire amene ali ndi experience. Kumbukirani kuti vuto sitisolva pobweresa vuto li nzake mbanja. Hi guys, video imene mwangonera itaijambula ngati episode ya Nyuwane pa channel onso cha Nyuwane. Tipemphe kuti ngati mwayikonda mutipase like, komanso tikulandira ma feedback onse whether negative or positive, koma ngati ngakhale negative mutatuza kuti tikonze pati. Dzina langa ngati mukundidziwa kale ndine Sam Mavita amene ndili mkonzi komanso mwini wake wa programu imeneyi. Ndingopempha kuti ngati muli ndi ma ideas kuti mwana mwake tikonze malo akuti ndipemphe kuti mutatero mu comment, komanso kuphatikiza popo video mwailandira motani. Tionane mu video yotsatira ifo ma videos ndi akhala akumabwera every week. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatira. Zikomo kwambiri.